Чӑвашкредитпромбанкра укҫа-тенкӗ упракансем хӑйсен нухратне чӳк уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен илме пултарӗҫ. Банк-агент Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ. Хӑйсен укҫи-тенкине уйрӑм ҫынсем, усламҫӑсем тата пӗчӗк бизнесри ӗҫлекен пӗрлешӳсем илме пултарӗҫ. Укҫа-тенке Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Мари Республикинче, Мускавра тата Санкт-Петербургра парӗҫ. Пурӗ 11 000 ытла ҫын хӑй укҫине тавӑрма пултарать. Вӑл шутра 1400 организаци. Ҫынсем саккунпа килӗшӳллӗн 1 миллион та 400 пин тенкӗ таран илӗҫ. Кунта хӑйсен укҫине упранисенчен пӗр проценчӗн 400 ҫыннӑн укҫи страхлакан пайран нумайрах пулнӑ.